Estonia Beach kumene kuyembekezeka kuchitika masewero apakati pa timu ya dziko lino, timu ya Malawi National Beach Soccer imene ikumana ndi timu ya dziko lija la Burundi. Ndi masewero achiwiri kapena kuti masewero achibwereza amene timu ya dziko lino ikumana ndi timu imene ya dziko la Burundi akuchikira ku khomo la Malawi. Livingstone Beach ndi home ya Malawi. Sasa ziwiri zapitazo timu ya dziko lino inali mdziko lija la Burundi, Bujumbura capital city imene ya dziko limenelo kumene amakumana ndi timu so imeneyi polimbirana malo masewero yamba amene amalimbirana malo okafika ndithu ku AFCON finals imene kuyembekezeka kukachitikira mdziko lija la Egypt. Zino langa ndine Peter Phiri ndikulandireni mwapaderadera kuno ku Lake Malawi at the shores of Lake Malawi kumene kuchitikira ndithu masewero amene wa tsiku la lero sindiri ndekha kumene tikufuna kupatsireni masewero amene wakuti muli chani ndi chani ndi nzanga amene amatsatira bwino masewero ampira wa miyendo kuno ku Malawi makamaka amenenso amaseweredwa pa gombe la nyanja amene ndi Peter Lipikwe. Ndikulandire masana tsiku la lero Peter. Zikomo kwambiri. Mwina choyambirira anthu nkuwapatsa chithunzithunzi akhale masewero dani. Timu ya Malawi inapambana First League mdziko lija la Burundi 7-6. Inali away go inalo lead kuchokera ku timu ya Malawi. Lero ikumana nayo timu imene ya Burundi pakom. Ya zonadi ngoti masewera a beach soccer ni masewera amene amaoneka kuti amakhala unpredictable kwambiri. And Malawi being kuti inakachita bwino away, it was kuti in advantage pang'ono. Yes. Koma kwaukulu ikufunika kuti isamalise bwino itenge game ibwino kwambiri chifukwa ikapanda kuzitenga bwino itakupezeka kuti timu ya Burundi yakutolera. Chifukwa if you see imene anali ku Burundi zikuoneka kuti Malawi inayamba bwino ma first quarters. Yes. Inapezeka kuti first quarter ya wina, inapezeka kuti second quarter ya winanso, koma ikuoneka kuti Malawi inapanga slack. Ndiye kuti Burundi ija inabwera ngati amba kuzitolera pang'ono. So timu imafunika kuti timu ija ukakati kuzitolera inunso muchenjere pang'ono. Mwina just a reminder ni masewero amene timu ya dziko lino kupambana kupepesa chipambano mtsiku la lero ikhale kupanga qualify kupita mdziko lija la Egypt kumene ikatenge nawo mbali ku AFCON finals ya beach soccer. Ichi ndi chinthu chofunika kwambiri chifukwa exposure imene Malawi ikupanga panopo pace yake kumachita kuoneka kuti kuchokera stage ina ikumabwera ka stage kena. Ndiye chikhala chinthu chabwino kwambiri even ife Malawi ndiye itika pa mapu kufika size yoti ikakhale nawo ku kafu kumene kuli ku Egypt. Chinthu ichi chithandiza kwambiri and even Malawi ikhala kuti ili pa mapu. And panopa matimu ena amene amaoneka kuti amaionera pansi Malawi panopa akuoneka kuti amba ndikumanjenjemera chifukwa these are the teams amene sipono Malawi yamba kumamenyana pafupi. Just a quick one, masewero azi khala kuyamba nthawi response chidwa apa. Mwina matimu mmene alowetsera tayona timu ya Burundi tayona so timu ya Malawi okhala kuitsata bwino timu ya Malawi. You've been part of the process yopanga build up timu ya Malawi. Mwina ndi timu yoneka banchi maso mwandu kwa kulengera kwa amene akutionera manyumba osiyana-siyana pakadali pano. Timu ya Malawi ni timu yabwino and ndi mmene ilili panopo ndi mmene coach iso akuipangira build akumaonesesa kuti azika pamene ali experience. Anyamata ambiri amene akubwera kumene akubwera monso ndipo ayikamu panopo. Ndikuona po goal boy Justin Bonongwe Phiri ndamene akukwirira pa golo. Tinene kuti mphunzitsi wankhuluvirira tsiku la lero kuti ndamene akuyenera kuteteza zikoli zimene zingabwere kumbali ya Malawi. Mutakumona Justin Bonongwe ngati munthu wa experience kwambiri. Justin Bonongwe ndi munthu amene wakhala mu beach soccer nthawi itali ende amagwirira kwambiri and even last year ija inabwera Tanzania ndi goalkeeper Moses amene anali nawo mmene mutisenze ndi goalkeeper amene anakhazikika. Ulendo wanapita ukuku sana ntenge koma zikuoneka kuti ndi munthu wokhazikika kuti pano pamene wabwerera musonza ndi wazibwereza yekha ndikufika size yotenga kuti akhale pono ndiye pa goal. Peter kupezeka kwa Sandra Musi amene ali captain. Sandra Musi ground mawenera be muzikhala mtsogoleri. Sandra Musi ndi mtsogoleri. And ndifika ndiona kuti anthu awanda okhazikika bwino. Ukhazikika kuti mu beach soccer umafunika kuti ukhale unakhazikika bwino. Umaziwa kale ma angle chifukwa mpira uwa masewera anthu 5 okha. Yes. Kusewera anthu 5 si chinthu chachibwana. Kusewera anthu 5 it means umatopeza 11 aja. Umatopeza kuti wewe wekha uli mu position awiri. And ukufunika kuti upange manage position iyi. So you ndati ndi captain ndi mtsogoleri. Komanso amakwanisa kupanga manage bwino game uyu. Ya mwina kubwera no kuti timu mbali imene ya Burundi tamona osokulera anyamata amene akuoneka kuti anayamba ndithu pakanthawi ndakulu in terms of age kupanga so age group ya timu ya Malawi. Timaona timu ya Burundi wankulu kwambiri akuoneka kuti ndo wa 1982. Kuona kuti timu ya Malawi amene akuoneka kuti ndo wankulu kwambiri
kuoneka kuti amene ndi wa 1994. Yes. Mwina age group does it matter tikabwera ku masewero amene amaseweredwa pa gombe la nyanja amene timachula mchengerezi kuti beach soccer? Age yo imapanga mata. That's why tione ati pafunika kuti muzikhala munthu woti wokhazikika bwino. One umafunika kukhale ndi age kabwino komanso kukhala osamalisa bwino. So mukamona uyu akuoneka wamkulu wawoyi ndi goalkeeper. So ndi goalkeeper akhali ndi okhazikika bwino amakhala nchakuona ma angles ne kuti amatakuitsanizira timu ije. Then ndofuna kuwaona bwino koma age sindike mathandauza kwambiri. Even anyamata amene akuyamba kumene pano. Ndi anyamata amene pano akuita itenge beach soccer ndikuyenda nayo ndikukhala ndithu nkuonetsetsa kuti beach soccer ikupita. Kwambiri Peter tikhaleso tikumana second half makamaka pa half time kuti kuti chigawo makota akamachitika zikuyenda modani tikhaleso tikuwafotokozera Malawi mmene masewero akuyendera. Zonke kwambiri zanga. Ndi mmene ndithu zikuchitikira kuno ku Livingstonia Beach boma la Salima kumene kuchitikira masewero apakati pa timu ya dziko lino komanso timu ya dziko lija la Burundi. Dzina langa ndine Peter Phiri ndikulandire manja mwa nzanga Hanke Chintengo amene akhala kufotokoza tsatanetsatane mmene masewero akuyendera kuti akupatsirana bwanji. Kumbukirani amalowa osewera ochepa chabe nzosiyana napo mmene zimakhalira masewero aja a football awa ndi masewero a soka amene amachitika ndithu pa gombe la nyanja. Malawi versus Burundi mtsiku la lero pa 27 July 2024. National anthem.
mtengo wapatali kuno ndithu ku Livingstone Beach mboma limene la Salima kumene khale masewero amene wa pakati pa timu ya Malawi komanso timu imene ya Burundi. Matimu amene wa adakumanapo ndithu sabata yapitayo pamene ndithu timu ya Malawi idapambana ndithu ndi zigoli zokwanira 7 kwa zigoli zokwanira zisanu ndi chimodzi 6-7-6 pamene timu ya Malawi idapambana tsiku la lero. Kodi apite chitsogolo akhale yani potengera kuti masewero amene wa ndiofunikira kwambiri kumbali zonse ziwiri kamba kuti yemwe apambane tsiku la lero ndiye kuti azitsimikize kuti wagulira malo ake opita ndithu ku ndime yotsiriza ya chikho chimene cha AFCON imene ikuyembekezereka kuchitika mdziko lija la Egypt chakumapeto a chaka chino. Ndiye ndikupemphani tikhale limodzi kuti tione komanso titsimikize kuti kodi lero mamuna akhale ndi yani pakati pa matimu awiri amene wapo mwe timu ya Malawi ikutolesa zithunzi kufuna kudzakumbukira kuti tsiku lina lake adamenyera nkhondo dziko la Malawi pamene ndithu anyamata akutolesa zithunzi kungoonekera napo timu ya Malawi tsiku la lero amene yambira pa golo pali nyamata Justin Bonongwe amene amasewera timu ija ya Beach Eagles komwe kuchintheche wavala jezi number 1 ndipo jezi number 2 Leston Arnold yemwe amasewera timu ija ya Munali kusalima ndipo Sandra Usi awavala jezi number 3 ndipo iye amasewera timu ya Nkopola kumene kumangochi ndipo Isaac Jamo ndiye mtsogoleri osewera ku timu imene ya Malawi amene ndithu wavala jezi number 4 ndipo nyamata Oprin Kumbula ndi amene ndithu wavala jezi number 7 kumbali ya timu ya Malawi. Pamene makapteni ndithu patsanapo moni ndithu kumbali ya Malawi kapteni ndi amene nyamata Isaac Jamo ndi amene ali mtsogoleri wa osewera ku timu ya Malawi. Tione kuti kodi tsiku la lero agwire ntchito yotani pamene ndithu akutsogolera anyamata anzake pomwe kumbali inayi kuli nyamata amene ali kapteni wa timu imene ya Burundi amene ndi ali Nziminyana amene ndithu ali so kapteni kumbali imene ya timu ya Burundi. Ndeti wone kuti zikhale motani pamene tukamba zoti masewero amene wa akhale akuyamba nthawi ina yonse tionapo timu ya Burundi kutoletsapo chithunzi nayonso pomwe timu ya Malawi sonayo kambira napo anyamata masewero asadayambe kutsimikiza kuti lero ndikamuthemuthe ali mwana agwiritse kuno pabwerabe anthu ochuluka ndithu amene afuna kudzachitira nawo umboni masewero amene wa oseweredwa ndithu pa gombe la nyanja ndithu mphepete mwenimweni mwa nyanja ya Malawi kuno ku Livingstone Beach boma limeneli la Salima. Tiyeni tikhale limodzi tidzionere kuti kodi lero zikhale motani kukamba za matimu amene wa timu ya Malawi aka ndikachiwiri kuti sewere masewero ake apakhomo kamba kuti idasewerapo masewero ake poyamba apakhomo dali ndithu kumana ndi timu ija ya Tanzania masewero amene timu ya Malawi idapambana ndi zigoli zokwanira 3-2 komanso timu imene ya Malawi idakasewera masewero kuja kubvira mkulo ku ndime yotsiriza ya chikho cha AFCON kumene idathira pa number 6 pamene idatsiriza ndithu pa number 6 pa matimu okwanira 7. Ndi lero tione kuti ichite motani timu imene ya Malawi kukamba za timu ya Malawi mphunzitsi wawo ndi Wile Kumilombe ndamene akuphunzitsa ndithu timu ya Malawi pomwe kumbali imene akuthandizidwa Wile Kumilombe akuthandizidwa ndi amene ndi Eddie Machi ndipo Patricio Kalimeka ndi amene akutsogolera ndithu ku ntchito zoyang'anira osewera ku timu imene ku timu ya Malawi ndi imene zilili kuno ku Livingstone Beach pamene ndithu masewero amenewa akhale akuyamba nthawi ina iliyonse tione kuti kodi zikhale motani. Ndikupemphani tiyeni musandisiye ndekha pamene tukamba zoti masewero ofunikira kwambiri ku timu ya Malawi ngakhalenso ku timu ya Burundi. Masewero amenewa ndi masewero amene adziwitse tsogolo yoti kodi pakati pa matimu awiri amenewa ndi yani amene adzigulire malo ku ndime yotsiriza. Ine ndi Hanke Chintengo ngati mwangotipeza kumene ndi manja awiri takulandirani masewero a beach soccer amaseweredwa ndithu mphindi zokwanira ndithu 36 ndipo amazigawa ndithu magawo atatu 12 minutes komanso 12 minutes kutanthauza kuti masewero amene amapumira ndithu kukwanira kawiri amapumira ndithu mphindi zokwanira zinayi kapena kuti mphindi 4. Nde tione kuti zikhale motani zonse nkudzayambadi kuno ku Livingstone koma kungomenyera pambali ndithu ndi kona yoyamba masanano tione kuti kodi kona imene nkubala zotani. Anyamata Burundi akudziwa ndithu kuti akutsalira ngati masewero amene atathira 0-0 zomwe sikwenikweni zimene zimachitika ndithu ku masewero a beach soccer nthawi zambiri pamapezeka ndithu mwayo chigoli kuyesa koyamba kumbali imene ya timu ya Malawi anali nyamata amene tukamba zoti ndiye captain amene ndi nyamata Sandra Sandi ndi amene ndithu kumenya koyamba kufuna kuidzidzimutsa ndithu timu imene ya Burundi amati kuchola nkhobwe ndi mawa zimafunika ndithu chita machawi kuti zako zikuyendere. Tione kuti nkuchita motani masewero beach soccer wina yesa matha kugoletsa ngakhale goloboy amene tinaona pamenepo goloboy kusolola ndithu kuchokera patali pa golo pa Malawi ndi amene nyamata amene akuchinjiriza pa golo pa Malawi. Nyamata amene ndithu dzina lake ndi Justin Bonongwe chimodzi chopereka chikoka kwa nyamata amene Justin Bonongwe pakatipa amatumikira timu ija ya Blue Eagles ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe pomwe ndithu adali ndithu goloboy kumeneko ku timu ya Blue Eagles. Lero akutumikira timu ya Malawi
ngati goloboyi wa masewero amene wa oseredwa pa gombe pa mchenga ndithu omwe timu ya Malawi kuyesiranso pamenepo anali mnyamata jezi number 7 amene ndi Obre Kumbula amene anayeserapo kuchokera patali, komabe anyamata Burundi akutchinjiriza, akudziwa kufunika ndithu kuchita bwino masewero amenewa, koma tione kuti kodi ikhale kapena timu ya Malawi kamba kuti ambiri amene abwera kuno ndiye ochemerera timu ya Malawi akukhutira ndi imene ikuchitira awiri atatu kuomberapo mmanja mbendera petupetu pamenepo kuonetsa kuti ayi Malawi tikusera pa khomo, tiyeni tichilimike, tiyeni tichite chilichonse chothekera kuti mwina ndikukazipezera malo kuja ku Egypt ku ndime yotsiriza ya chikho cha AFCON kumenya ndithu kopanda mphamvu kwenikweni, kungomenyera pambali kuti akhaloponya ndi manja. Masewera beach soccer zochitika zake ndi masewera ampira wa miyendo zosasiyana kwenikweni, kungoti awa masewera amalowa osewera okwanira asanu 5 timu ina iliyonse amatha kusintha osewera mmene angasinthire. Ali kumenya nali nyamata wa Malawi just number 10, nyamata amene tukamba zoti tsiku la lero zikuonetsa kuti ali bwino kwambiri, amene ndi Sandra Musi amene tu amasewera timu ija ya Sunbird Mkopola just number 10 wa Malawi, captain amene tukukamba ndithu ndi nyamata amene wanyamula ndithu chilimbikitso cha Malawi ochuluka, kamba kuti ndi nyamata odziwa mwayi woyambirira wa Malawi, komabe kuikapo phazi bwinobwino nyamata anali nyamata Bless Minana ochokera mdziko limene la Burundi ndi ayimbapo kuti pali free kick. Timu ya Burundi ikuphunzitsidwa ndi Edi Juma ngamene aphunzitsa timu imene ya Burundi. Ayambe nyamata Burundi mchigawo chawo chomwe amene ndi Abubakar menya koma pambali ndithu goalkeeper nyamata Bonongwe ali chero ndithu kudziwa ndithu kuti yayi timu yake padakali pano akuyimira dziko la Malawi ambiri ndithu ali ndi chidwi ifuna kuona kuti kodi timu yake ichita motani, akuti sadafika bwino palibenso zokambirana penepo, akudandaula ngakhale akudandaulapo nyamata Obrini Kumula, koma zikuonetsa kuti nyamata wa timu ya Burundi ali muululu amene ndithu ali pansi. Nyamata ameneyo Mosi just number 9 kumbali ya Burundi zikuonetsa kuti sadafike bwino penepo nyamata wa Malawi kafikira ndithu pa phazi ndithu pa nyamata amene Mosi ndi tukamba kuti padakali pano ndi free kick. Masewera beach soccer makamba zoti ngati osera atavulala amapereka mdanga kwa osera wina kuti nayenso athe kulowa, pomwe kumbali ya timu ya Malawi kuno kusalima kwatentha masanano anyamata konkhako kukhosi ndithu mene ndithu akudziwa kuti masewera awa ndofunikira kwambiri konkha kukhosi omwenso akulandira ndithu upangiri kuchokera kwa aphunzitsi awo. Makamba zoti timu imene ya Burundi ili nkuthekera kuti isinthe posachedwa pompa, zikuonetsa nyamata jezi number 4 Levi ndamene akhala akulowa ndi tione kuti kodi zikhale motani. Levi nyamata wa Burundi ndamene akhala akulowa chaposachedwa pompa zalowa adi nyamata amene Levi zikuonetsa kuti walowa malo mwa nyamata wa Jamosa amene wavulala, ndi tione kuti kodi achite motani nyamata amene wangolowa kumene jezi number 4 Levi Jamati Mlendo amadzandika lumoka kuthwa kodi Levi achite motani, pomwe ndikumenya kwake koyamba menya ndi mphamvu koma pamwamba penipeni mpira mpaka nakagwira chakunyanja uko kuonetsa kuti ni nyamata wa mphamvu, ni nyamata ndithu wa zitho zake. Nyamata Levi amene ndi funika timu ya Malawi imsamalitse kungoyambapo goalkeeper Justin Bonongwe kwa kapteni wake, kapteni wa timu ya Malawi amene ndi Isaac Ajamu kafika ku goalkeeper kango umbwandira mpira mbwandira bwino lomwe ngati wagwira mchikwama asavulikana nawo goalkeeper Bonongwe mwayi wa timu ya Malawi, koma zikuonetsa kuti ukhale mpira wa Burundi tsopano kapita konko nyamata jezi number 3 kumbali imene ya Burundi, pomwe nyamata amene Obri ni Kumbula mchithunzi mwanumo ndi nyamata amene amasera timu ija ya Beach Eagles kamba za mwayi umenewo, koma goalkeeper anali chero pa golo. Goalkeeper Ali Nzenyimana kumbali imene ya Burundi zikuonetsa kuti nyamata a Burundi funa zigwiritsa ntchito kumenyera panja patali
koma zikuonetsa kuti nyamata Kajamu ndi katswiri kwambiri kumenya mwayi ndithu wa Malawi kuthamangira konko Obreen kodi koma kuti watulukapo mpira ndende oponya ndi manja zikuonetsa kuti timu ya Malawi tsopano yazindikira kuti tikuyena ndithu kuchangamuka kutulo tokufana tolimenti nato padakali pano mpofunika ndithu kuchita machawi bwere tsopano nyamata Burundi mune ndi nyamata Abubakar kangofika uko kwa Goloboy Bonongwe Kajamu benza pang'ono ndipasero ofunika mphamvu kwambiri potengera kuti munchenga zimafunika ndithu khala munthu wa mphamvu kamba kuti mchenga umakhala ndithu mapazi onse amakhala alowa ndithu munchenga ndiye zimafunika ndithu khala munthu wa zitho khala munthu wopanda zitho ndiye kuti zinthu zako zikhala zovutirapo ayambe Kajamu kapteni wa timu ya Malawi bwera ndithu kumbali imene ya goalkeeper nyamata Ali kubabe timu ya Malawi yachilimika ikudziwa kufunika ndithu kupambana masewero amene nakamba zoti angapambane ya nyamata ya timu ya Malawi ndiye kuti ulendo opita mdziko lija Egypt kasera ndithu kundime yotsiriza jamati tournament imene kachitikire ku Egypt mchikho chimenechi cha AFCON makamaka masewero amene osewera pa Gombe pa nyanja ndithu kamba zoti padakali pano akubwera nyamata a Burundi koma kuli katswiri amene waima nji kumbuyo kwa timu ya Malawi wesera patali koma pamwamba penipeni anali nyamata ameneyo wa timu ya Malawi nyamata Sandram Sadi mena kuchemerera masewero amene wa timu ya Malawi akudandaula kuti nyamata Burundi khangati akumagwa igwa komabe zonse zikuyenda bwino lomwe kumbali yawo ali kuliyenda padakali pano ndi 0-0 mwina pakupita pa nthawi potengera kuti kuno kukutentha nyengo yake ndiyo tentha kuno nyengo yake ndiyo tentha ena kutheka kuti abwera kuno akudziwa kuti akangotha masewero amenewo akhale ndi mpata ndithu kuti akasimbe kuti koma tidapita kumkopola tidakaona timu ya Malawi ikuchita zakupya ndi kona ya timu ya Malawi koma kungotulutsapo apo dali mwayi wa timu ya Malawi amene ndithu anasolola patali pamenepo koma Goloboy anali chero pa golo kukupapo mpira nyamata amene ali nzimenyana Goloboy wa timu imene ya Burundi ndi nyamata amene adabadwa chaka cha 1982 kamba zoti padakali pano matimu akupita ndithu kuti akapumulire na kamba zoti masewero amene wamaseredwa ndithu mphindi zokwanira 36 zonse koma amapumilira ndithu ikamata makamaka mphindi zokwanira 12 chikuona kuti ndi mwayi tsopano timu ya Malawi kuti amenye free kick ya timu ya Malawi kuti achite motani kumenya koma goalkeeper ali chero pa golo ali nzeminyana ndi nyamata amene ndithu masanalero ali otanganidwa kwambiri kuyerekeza ndi magoloboy awiri amenewa kumbuyo kuli Bonongwe abwere tsopano nyamata Malawi kubwera ndithu kawiri kolumikizana nyamata timu ya Malawi kuyesera ndithu kuti mwina apeze chigoli cha msangasanga Sandram Sadi ndi amene anamenya ndithu mpira umenewo babe suna pite patali kwenikweni komwe ndi timu ya Burundi ngotulukapo kutokhala kunya ndi manja napatsira kuchokera kwa Goloboy menya koma kusemphana nalo golo nyamata Justin Bonongwe kungosiya mpira kuti utuluke abwere tsopano Obreen jersey number 7 Obreen koma kulibe wina Mhawi akuti wagwirapo mpira ndi mwayinso wa timu ya Malawi tsopano mwayi opezekeratu mwayi okugwa ngati dzombe kumbali ya timu ya Malawi zikuonetsa kuti nyamata Sandram Sadi ndi amene asewere mpira umenewo maso ndi maso Sandram Sadi ndi Goloboy nyamata ali nzeminyana kuti achite motani nyamata ameneyi
Sandram Sadi ndi mwayi waukulu kwambiri kumbali imene ya timu ya Malawi. Sandram Sadi achite motani pamene Goloboy ali chelo ndi maso tsopano abwere tsopano Nyamata Sandram kumenyesa chitsulo cha pamwamba. Udali mwayi wa timu ya Malawi pachiwa pali mawu amati kulasa mtengo nchamuna chomwe adayesesa Nyamata ameneyi kuti mwina mpira umene ulunjike pa golo koma kungomenyera ndithu pa chitsulo cha pamwamba. Amadziwa chimene akuchita Nyamata amene anamuyang'ana Goloboy anagwa kugwera mbali inayi mpira nkupita ndithu chakumwamba uko. Ndeni momwe Mujabe 0-0 ngati mukupeza kumene landirani kuchokera kuno ndithu kunkopola. Makamaka kuno ku Livingstonia Beach. Kuno ndi ku Livingstonia Beach mboma la Salima kumene ndithu matimu awiri amene wa timu ya Malawi komanso timu ya Burundi atengesana chiru cha chula pamasero ndithu ofuna kudzigulira malo ku ndime yotsiriza ya chikho chimenechi cha AFCON imene ikuyembekezeka kuchitika mdziko lija la Egypt kumathero a chaka chino. Padakali pano mwayi tsopano wa timu ya Malawi koma Goloboy anafika kumasanga ndakuti mpira wa timu imeneyi ya matamelo a Burundi. Makamba zoti atakumana ndithu mu mzinda uja wa Bujumbura kumene kundi ku Burundi. Timu ya Malawi idagonjetsa timu imeneyi ya Burundi ndi zigoli zokwanira 7-6. Masera ndithu amene adakumena timu ya Malawi ngati zingathere chonchi ndiye kuti timu ya Malawi ikwera ndithu kugula tikiti ulendo ndithu wa ku Egypt cha mu December muno. Komabe nthawi idakali chigawo choyamba nakamba zoti masera amene amaseredwa ndithu mphindi zokwanira 36 koma amazigawa ndithu magawo okwanira 12. Ndi nthawi ina iliyonse masera amenewo tikhale ndithu tipita kukapumulira amapumunya ndithu mphindi zokwanira zinayi. Goalkeeper Nyamata Bonongwe mwayi wa timu ya Malawi koma goalkeeper ndi makamba za goalkeeper ameneyi no wonder ali mtsogoleri osewera kumbali ya Nyamata amene wa Burundi akudziwa ntchito imene wabwerera m'bwalo limeneli akudziwa kagwiriro kake ka ntchito ndikhulupirira kuti kupanda osewera ameneyi Nyamata ali bwezi tukamba zoti pano timu ya Malawi imene ikutsogola ndi zigoli ziwiri komabe padakali pano ndimo Mujabe 0-0. Ni mwayi tsopano wa Burundi pamene tukamba zoti Goloboy Bonongwe wachoka pa golo. Mwayi tsopano wa Nyamata Burundi koma uchenjereza kubweranso kachikena mbamvande goalkeeper Nyamata Justin Bonongwe kugwira mpira kumata ngati manja mwake muli ulimbo. Mwayi wa Malawi Malawi kupeza chigoli choyamba kuchokera kwa Nyamata Obrin Kumbula. Chigoli chabwino kwambiri kuyika mpira kukona kwenikweni kuchitsakano koma goalkeeper ali sakadakaupeza. Chigoli cha Malawi kubwera kuchokera kwa Nyamata ameneyi jersey number 7 Nyamata Obrin Kumbula kumwetsa chigoli chofunikira kwambiri ku timu ya Malawi. Atalandira mpira kuchokera kwa Nyamata jersey number 10 amene Nyamata Sandram Usi sadakachitira mwina Goloboy mene zateremu timu ya Malawi tikhozo kamba kuti zake zili pabwino kamba kuti mene aterepo tikhozo mpaka kuti mwendo umodzi tikhozo makamba kuti aponda ku Egypt koma nthawi idakalipo tidakali mchigawo choyamba kodi achite motana Nyamata a Burundi kubwera koma kumenya ndithu kosathandiza kumenyera pamwamba penipeni. Abwere tsopano Nyamata Bonongwe kubwera tsopano kulimbana kumeneko kuli Obrin Kumbula pomwe tukamba zoti mphunzitsi wa timu ya Burundi ndi ali chiyimire amene ndi Edi Juma. Abwere tsopano Nyamata timu ya Malawi koma kungogwirapo mpira ana Nyamata amene Obrin ayambe Nyamata amene wa Burundi amene ndi Brace Minani. Nyamata Brace Minani amene ndithu akugwira mpira umenewo kufuna kuti aumenye mwina kuti kupeza chigoli chofanana na mphamvu masana aliro pomwe akudziwa timu yake kutsalira. Tione kuti achite motani Nyamata amene Brace koma Goloboy kungogwira bwino lomwe nakamba za Goloboy amene Nyamata Goloboy Justin Bonongwe ndi Nyamata amene
season yatha adaithandiza timu ya Bricos pamene kudali mpungwepungwe osowa magolo boy kumeneko Nyamata Brighton Montali adapita mdziko South Africa. Nyamata John Soko adapita ndithu kumaphunziro a ntchito ya polisi adatsala ndi golo boy Chikondano Majanga ndi timu ya Bricos ida sankha ndithu magolo boy osiyanasiyana koma idadyerera maso pa Nyamata amene Justin Bonongwe amene ndithu waithandiza so timu ya Bricos season yatha akuonetsa zintchito zake masanano akudziwa ndithu ntchito imene wabwerera akudziwa ndithu kufunika kuthandiza timu ya Malawi masana lero omwe tukamba zoti mafuna kuzisadabutsa pamenepo Nyamata amene ndi Nyamata amene omwetsa chigoli cha Malawi Sabrine Khumula kuyamba bwinobwino wa Nyamata tsopano a Burundi ni mwayi wa timu amene ya Burundi koma goalkeeper ndakamba za Nyamata ameneyi ntchito zake masanano zikuonetsa ndithu kuti ndi Nyamata odziwa ndi Nyamata ndithu amene masewera amenewa alina kuthekera kumenya Nyamata wa Malawi anamenya Nyamata wa timu ya Malawi amene ndi Isaac Jamu amene ali captain wa timu imene ya Malawi koma golo boy imene ndakapita kuti golo boy Ali Nzeminyana akudziwa kuteteza golo lake menya so koma menya ndithu pamwamba koma kusemphana nalo golo abwere tsopano Nyamata Burundi afuna kuchita kangati modzidzimutsa Bonongwe omwe mphunzitsi wa timu ya Burundi amene Edi Jamu sakukhala pasi kuchita ngati muombwa ndira ngati mbewa golo boy wa Burundi captain iso kumbali imene ya Burundi abwere tsopano Nyamata timu ya Malawi sintha mpali kama kangotuluka ku mpira kuti ukhala kunyani manja tsopano zikuonetsa kuti timu ya Malawi kumbuyo ndi kudziwa kuchinjiriza sakulola kuti Nyamata Burundi asunthe kumenya kachikenaso Nyamata Open Kumbula zikuonetsa kuti masana lero ndamene ndithu wanyamula chembekezo cha Malawi ndi Nyamata amene akudziwa kufunika kopesa chigoli timu ya Burundi nayenso kusinkhasinkha gogoda komabe Nyamata Bonongwe alichero kuzisadabutsa bwino lomwe Nyamata wa timu ya Malawi Open Kumbula koma semphana nalo golo ndayambe tsopano golo boy kumbuyo na kamba zoti mafuna kuzisadabutsa ngati kumenya mkambi pamenepo komabe ndi mombo jabe 1-0 timu ya Malawi ndi imene kutsogola chigoli chimene wamwetsa Nyamata amene jersey number 7 Open Kumbula yemwe masala timu ya Beach Eagles. Nyamata imwe anabadwa pa 17 September mchaka cha 2000 na mene nditu akutsogoza timu ya Malawi masana lero Nyamata Open ndi mpira amene umafuna kusungira nyonga kwa masewera amenewa amaseredwa pa mchenga mudziwa bwino lomwe kuti mchenga amafunika kukhala munthu wamphamvu komanso kuno kusalima amene mudafika hapo kukoza chiti lomboni kuti kumatentha ndi zimafunika ndithu kukhala ochilimika zimafunika ndithu kukhala ndithu munthu wamphamvu bwino lomwe sewere timu ya Malawi tsopano amene ndi Lasten Arnold ndi amene akukhazika bwino lomwe mpira kuyika mchimake kuti asolole bullet pamenepo ziwena kuti bullet yake ichokere ndithu kumwendo wake umenewo wa manja golo boy Ali ndi alichero pa golo kumenya koma kumenya ndithu pamwamba pa golo pang'ono bwezi mpira amene tukamba zote kwagwera mpaka na munyanja koma ali ndithu dakalipo kamba za anthu osiyanasiyana ndi amene afika kuno kudzaonera nawo masewera amenewa chigoli cha timu ya Malawi chachiwiri chigoli cha timu ya Malawi chachiwiri tsopano 2-0 Nyamata jersey number 9 ndi amene wamwetsa kumbali imeneyi ya timu ya Malawi Frankie Mwene Lupembe. Nyamata Frank Mwene Lupembe kumwetsa chigoli chachiwiri maka chigoli chimenecho chachokera kwa Nyamata ameneyi Lasten jersey number 2 Nyamata
golo inde alichero pa golo pa timu ya Malawi. Akutamangira konko nyamata wa timu ya Burundi jezi number 6 Giggs Inshimwe kama Bonongwe osalimbana nao kumwe timu ya Malawi kubwera notopana limbana kama chikomo chenicheni cha timu ya Malawi mbambande golo boy Nyamata Bonongwe. Usero timu ya Malawi jezi number 10 Ali Mululu alipansi nyamata wa timu ya Malawi Nyamata Sandra Msadi ndamene alipansi mene bakoneka kuti Ali Mululu Nyamata mene Sandra Msadi amasera timu ija ya Sunbird Nkopola bakoneka kuti Ali Mululu kwambiri pomwe madotolo ndithu athamangira momwemo kuti akamuoneone Nyamata amene team doctor Ungani Kaunda ndamene ndithu wathamangira kumeneko kamuthowa Nyamata amene Nyamata jezi number 10 kumbali imene ya Malawi ndi mmodzi mwa Nyamata ofunikira kwambiri ku timu ya Malawi. Sandra Msadi yemwe wakhala kuthandizira timu ya Malawi adasera nawonso ngakhale pa masewero oyamba amene timu ya Malawi idasewera mwezi wa Julai chaka cha 2022 masewero oyambirira timu ya Malawi apa Gombe adaseweredwa ndithu ndi timu imene ya Malawi mwezi wa Julai chaka chimene cha 2022 walolo mweri ina mwa Nyamata amene adasewera nawo katsiku limenenso adali Nyamata ameneyi Sandra Msadi ndipo mwe apita ndithu kamaona madotolo posachedwa apa akhale ndithu akunjezeramo mphamvu kuti tikhe tikuonanso kuti kodi alowe ndani m'malo mwake pamene tikudikira kuti mwina abwererenso bwalo limeneli abwere tsopano imeneyi ndi Nyamata Lasten mwayi wa timu ya Malawi koma kuchinjirizapo bwino lomwe kumbali imene ya Nyamata Burundi ngompatsira golo boy zimaloledwa ndithu kumpatsira golo boy wanu ndi mwendo mkugwira bwinobwino zomwe zili zoletsedwa ku masewero apa Mtunda. Malamulo amasewero big soccer ndosiyana napo ndi masewero ndithu amasewero mpira wamama udzatetsa kuti chigawo choyamba chachira pamenepa matimu akwenda ndithu kapomulira matimu akwenda ndithu kakokha kukhosi pamene tukamba zoti timu ya Malawi itsogola ndi zigoli zokwanira ziwiri kwadu pomwe akhala kupumilira ndithu kwa mphindi zokwanira ndithu 4 pamene akhale ndithu akumva upangiri kuchokera kwa aphunzitsi awo komanso akhale ndithu akukonkha kukhosi anyamata amenewa ndetu kamba zoti padakali pano masewero amene ali ofunikira kwambiri makamaka ku timu ya Malawi kamba kuti amene angapambane pa masewero amenewa akhale ndithu akupita mdziko lija la Egypt kumene ndithu akasewere ku masewero ndithu andimetimiza kumeneko ku Egypt nde mene zatere mu timu ya Malawi ndi mene kutsogola ndithu ndi zigoli zokwanira ziwiri zigoli ndithu zapamwamba kwambiri zigoli zabwino zigoli zokongola zigoli ndithu zopereka chikoka pomwe matimu amenewa ndithu apindirana ndevu mkamwa kufunitsitsa ndithu kuti achite bwino koma timu ya Malawi ndi mene zake tikhoza kuti zikuyenda bwino kutengera kuti nawonso akusalira pakhomo apa ndi pamudzi pano zimafunika ndithu kuchilimika sizifunika ndithu kugona tulo kamba kuti kungodzera kapena kungosinza pang'ono chilichonse chimatha kuchitika nde madakali pano alowa mbwalomo ndi anyamata ndithu amene akalikonzakonza bwalo limeneli kuti likhalire mchimake bwinobwino pozindikira kuti anyamata amenewa akamabwera chigawo chachiwiri akhalenso ndithu afunitsitsa kuti apeze bwalo labwino afunitsitsa kuti apeze zonse zili mchimake masewero amene ndikukamba zoti padakali pano akomera timu imene ya Malawi kulikonera namwetsa mnyamata ameneyo mnyamata ameneyo Obreni Kumbula chikupereka chimwemwe ndithu kupereka chisangalalo kwa ochemerera abwera kuno chigoli chachiwiri chinayi chimene chigoli chachiwiri chimene ndithu wamwetsa ndi nyamata Toko Kamanga yemwe ndithu sadayamba nawo masewero amene wa Toko Kamanga zabwino kwa basi chigoli chapamwamba chigoli chabwino kwambiri nadziwa ndithu kuusungira mpira umenewo ngogwe anayesetsa koma nyamata anasumba ndi mwamphamvu anasumba kupereka
chiyembekezo imene tukamba zona tupadakali pano mkomera Anyamata amenewa akutimu imeneyi ya Malawi komwe tukamba zona tusiyana komwe tukamba zona tupadakali pano Anyamata Malawi zikabwino mane zateremu pamene akumva upangiri kuchokera kwa aphunzitsi mbali zonse ziwiri tukamba za Anyamata Edi Juma mbali ya mphunzitsi wa timu imene ya Burundi komanso Wile Kumirombe ya mphunzitsi wa timu ya Malawi. Sawa. Manena sana ukikele kwa situzi jevunge na leading training ya tatio yere wanasema kutoka mbele wanataka pembeni ndio kwa cheka wote bora ni miongo mkopo na makuru sije wana waiba sifa ni sio ni make sure take note of family filongwe leva jambo kutika magoni okay sawa Maona hajavuka na zile pick up. Ona kuya huko. Watarola rebound ya. Pesa moja. Tena. Ide Kapteni Kajam kugutukulako kantoso bwere Kajam kushitsadabuza ko chigoli chabwino chigoli chokongola Nyamata Captain kuzisadabuza Goloboy osawona kungozindikira mpira uli mukonde Nyamata ali Nzenyimana kungozindikira mpira uli mukonde chigoli chabwino kwambiri Nyamata chochokera kwa Nyamata amene ndi Isaac Jamu Captain fantastic Captain mbambande anadziwa ndithu kuti
wayang'ana mbali ina koma anazisadabuza bwino lomwe Goloboy sindidaone adachezera nkuona tili kuno kusalima kumene zonse zikuchitikira mphepete mwenimweni mwa nyanja ya Malawi, nyanja yokongola kwambiri, nyanja yomwe ndithu ili imodzi mwa nyanja zimene zili ndi nsomba zochuluka kwambiri pano pa dziko lonse lapansi. Amalawi amene abwera kuno akumva kukoma mwayi wa timu ya Burundi koma kungozisadabusanso nyamata bwino lomwe. Goloboy naye nkuonetsa kuti inenso ndikamuna. Tikuona ndithu zinthu zapamwamba, zinthu za mtengo wapatali, zinthu zonyaditsa kwambiri zimene tikuona kuno. Ndikupira kuti konse kumene mukutiona kusana lero ena nzathu muli mdziko la South Africa, ena nkuteka ndithu muli konkuno ku Malawi, ena ngakhale maiko osiyanasiyana zimene mukuona kuno ayi ndithu zapamwamba mukhoza ndithu kuchitira umboni. Ndi mwayinso wa timu ya Malawi pomwe anyamata awiri ya timu ya Malawi makamaka Burundi ali pansi, zikuonetsa kuti mchengo wam'maso pamenepo pomwe uchemera timu ya Malawi. Tsopano khangati mangolomerano atemera pamenepa namenya koma anaugwira ndende mwayi wa timu ya Malawi, namenya ndithu nyamata amene omwetsa chigoli Choko Kamanga ndena kakumana ndi Dzanja na nyamata otseka kumbuyo ku timu ya Burundi. Ndende mwayi wa timu ya Malawi pomwe madotolo kumbali imene ya Burundi abwera ndithu kudzamutowatowa usera amene wa Burundi amene ali pansi, nyamata Musa Masudi ndamene ali pansi zikuonetsa kuti ali mululu. Kudandaula kwa oyimbira akuti palibe chilichonse chimene ndachita koma mukhoza kuona kuti mpiradu udafika pa Dzanja pa nyamata ameneyo. Ndeni mwayi tsopano wa timu ya Malawi zikuonetsa kuti ataumenya mpira umenewu kumbali ya Malawi ndi nyamata ameneyi Frank Mwene Lupembe, nyamata amene amasewera timu ya Dibey kukaronga. Frank Mwene Lupembe kudzachairira kutengera mphamvu achite motani. Frank chigoli mbambande, chigoli chabwino kwambiri kuchokera kwa nyamata Frank Mwene Lupembe. Adamuyang'ana Goloboy, Goloboy anacheruka golo koma kumenya kumusemphanitsa Goloboy. Goloboy ugwera mbali nayo mpiranso kumabira kunako zokomakoma ino zabwino zimene tikuona kuno, zinthu zapamwamba. Malawi 3 ndipo Burundi new. Ngati mwango tipesa kumene hayi ndithu zokomakoma zimene tikuona kuno. Ine ndi Hanke Chintengo amene ndikupatsani masewera amenewa, zinthu zosangalatsa kwambiri zimene tikuona ife kuno pamene timu ya Burundi ikuyesera kuti mwina nkubwera koma timu ya Malawi chinjirizabe. Golo! Timu ya Burundi kumwetsapo chigoli cha nyamata Burundi wamwetsa ndithu ndi nyamata ameneyo jezi number 6 kumbali imene ya nyamata a Burundi Gixi Ishimwe ndamene wamwetsa kumbali ya nyamata ameneyo a Burundi imene zateremo ndi 3-1 Malawi 3 ndipo Burundi 1. Kodi zikhale motani imene zateremo koma zonse zili kuno, zonse zikuchitikira kuno ku Livingstone Beach mphepete mwenimweni mwa nyanja ya Malawi. Abwere tsopano anyamata Burundi tikuona kuti chigoli chimene amwetsachi chawapatsa mangolomera chotsapira mpaka nakafika ndithu mu nyanja. Goloboy achoka pa golo nyamata Bonongwe mayi wa timu ya Burundi koma Goloboy kangombwendera ku bwino lomwe nyamata Justin Bonongwe. Njomba yabwino kwambiri kuchokera kwa nyamata otseka kumbuyo kumbali imene ya Burundi. Kalepo nyani manja tsopano mphunzitsi wa timu ya Malawi nayenso Wile Kumirambe alichimire ndithu kupereka malangizo kwa osera wake kangofika kwa nyamata Bonongwe. Ndali mai wa timu ya Malawi kamba zoti padakali pano timu ya Malawi ndimene kutsogola ndi zigoli zokwana 4-1. Abweretsa nyamata timu ya Malawi kangofika ndithu kwa nyamata Jam koma Goloboy choka pa golo mwayi wa timu ya Malawi. Sempana pang'ono ndi golo bwezi tukamba zoti timu ya Malawi yamwetsanso nyamata amene captain
nyamata Isaac Jamo kuonetsa ndithu kuti yeye ndi mtsogoleri wa osewera kumbali imene ya timu ya Malawi, kudziwa ndithu kachitidwe kake ka zinthu, sangakhala mtsogoleri pachabe. Bwere tsopano nyamata Malawi, chigoli cha timu ya Malawi, chigoli chabwino kwambiri, chigoli chimene wamwetsa nyamata Frank Mwene Lupembe, chigoli chabwino kwa basi kumbali ya timu ya Malawi kupereka mphamvu kwa ochemerera. Chigoli cha namba 5 kumbali imene ya nyamata timu ya Malawi, unali mpira umene adayikapo phazi, amati ufunika ndithu kuchirimika, zingalume phula nditenga, anachirimika nyamata wa timu ya Malawi kumwe ndithu adayikapo phazi mwetsa chigoli cha namba 5-1 ndimene zikuyendera padakali pano. Nyamata wa Burundi kudzigwirapo koma kuti palibe chichitika. Nyamata wa Burundi Giggs Ishimwe amene anamwetsa chigoli chimene cha timu ya Burundi kuyesera kashikena koma kumenyetsa ndithu chitsulo. Anyamata a Malawi zikuonetsa kuti ali ndi mphamvu. Abwera nyamata wa timu ya Malawi tsopano ndi free kick mchigawo chawo chomwe kone kuti asewere free kick imeneyo ndi nyamata ameneyo wa timu ya Malawi Sandram Sadi menya koma kusempana nawo golo. Bwera timu ya Burundi mwansangasanga kudziwa kuti kutsalira padakali pano koma timu ya Malawi yachilimika, timu ya Malawi kuchinjiriza mwamtundu uliwonse, kugwiritsa ntchito njira ina iliyonse zomwenso zikupereka chimwemwe kwa ochemerera amene abwera kuno. Abwere tsopano nyamata Burundi, chigoli cha timu ya Burundi, chigoli kuchokera kwa nyamata jersey number 10 kumbali imene ya Burundi, nyamata Abubakar Ndaishimwe ndamene wamwetsa ndithu chigoli cha namba 2 kumbali imene ya timu ya Burundi. Anyamata timu ya Malawi na gona tulo pang'ono pamene ndithu mpira ukangopeza nyamata amene wa Burundi. Ndiye tione kuti kodi timu ya Malawi ipange react motani pamene ikudziwa kuti ikutsogola, ngakhale ikutsogola komabe mpofunika kuti ichilimike kamba kuti 5-2 nthawi idakalipo, nthawi idakalipo ndithu tili chigawo chachiwiri. Bonongwe kuyamba mwamangu makamba zoti masero amenewa amaseruda mphindi zokwanira 36 amasiyana ndi masero ampira wa miyendo awa ikamakwana 36 minutes amakhalata koma 36 minutes imeneyi amayigawa ndithu magawo okwanira 12 amasera chigawo choyamba 12 minutes, chigawo ngati chachiwiso 12 minutes, ndipo zakhaso chigawo china chomaliza 12 minutes. Mmenya nyamata Burundi sikuonetsa kuti chigoli chimene amwetsa nyamata amene chapatsa ndithu mangolomera nyamata kumasolola mabuleti mpira mpaka nakagwira kunyanja uko. 3 chigoli cha namba 3 kuchokera kwa nyamata ameneyi a Burundi zikuonetsa kuti anyamata a Burundi achangamuka tsopano. Nyamata wa Burundi amene wachokera pa bench Levi ndamene wamwetsa chigoli chimenecho, chigoli chabwino kwambiri kusolola bullet imene goalkeeper Bonongwe anayisetsa umundumu koma kangozindikira kuti mpira uli mukonde. Then makamba zona kuti sala big soga zimafunika ndithu kuchilimika pamene ukuona ngati zako zikuyenda bwino umatha kudzidzimutsidwa, zimafunika ndithu osagona tu. Abweretso nyamata timu ya Burundi koma kangofika mmanja mwa Goloboy nyamata Bonongwe ayambe tsopano nyamata Malawi kuchinjiriza bwinobwino jersey number 10 kumbali ya Burundi amene wamwetsa chigoli. Zikuonetsa kuti timu ya Malawi ifuna kusintha, zikuonetsa kuti timu ya Malawi ifuna italowetsapo nyamata Eddie Master Jam nde tiwone kuti zikhale motani kutengera kuti masewera amenewa kumatha kutulutsa osewera nthawi inayi yonse. Pamene timu ya Malawi yasinthanapo tikuona nyamata captain Joel Wasu Kashikena, nyamata
Isaac Kajamu kama ngosempana nalo golo ponye limanja tsopano Nyamata amene wa Burundi kwa golo boy wake Nyamata just number 10 wachokera pa bench anayamba masana amene Nyamata amene abaka koma akuoneka kuti ni Nyamata odziwa ndi Nyamata amene akusautsa kwambiri timu ya Malawi kudasadabuza hapo koma menya mosempana na golo komabe wakopeza ko Nyamata amene adali Levi amene somitsa chigoli masanano ponye Nyamata Burundi kamba sote ni mombo chabe timu ya Malawi ndipene kutsogola ndi zigoli zokwanira zisanu 4 5 kwa 4 imene zikuyendera kuno ku Livingstone Beach komwe kusalima nyengo yake lero ndiyotentha ndikona tsopano ya timu ya Malawi sira napo Bonongwe menya mambo mwamba kwambiri Nyamata wa timu ya Malawi abwere tsopano captain koma kungolanda hapo Nyamata Burundi tsopano koma beti timu ya Malawi mwai tsopano wa timu ya Malawi kumenya goal captain Isaac Kajamu kumwetsa chigoli cha timu ya Malawi chigoli chapa mwamba kwambiri Nyamata Isaac Kajamu captain fantastic Nyamata amene akudziwa kufunikira kwa masera amene wa chigoli cha number 6 kumbali ya timu ya Malawi goalkeeper anayesetsa koma udali mpira wa mphamvu udali mpira umene udapita nditu ndi moto pa golo umenepo menya ukondenso nkudziwa kuti mugolo muno malowa nditu mpira wa mphamvu kwambiri Nyamata ameneyo Isaac Kajamu captain wa timu ya Malawi 6-4 limene zilili padakali pano komwe timu ya Burundi ikuyesera umundumu kuti mwina nkupeza kachigoli kothandizira mphamvu kumbali yawo kuti mwina athe kufanana mphamvu pamene ndithu timu ya Malawi ikutsogola akuti ndikona ya Nyamata amene wa Burundi koma goalkeeper Nyamata Bonongwe kungogwirapo mayi wa timu ya Malawi chigoli chabwino chigoli chapamwamba chigoli cha namba 7 kumbali ya Malawi kuchokera kwa Nyamata ameneyu Nyamata Sandram Sade chigoli chimene goalkeeper ngozindikira mpira uli mukonde Nyamata just number 10 chigoli cha namba 7 kumbali imene ya timu ya Malawi udali mpiranso umene udapita ndithu mokota ngati nthochi kapena kupita ngati uta choncho pereka chimwemwe kwa anthu amene akuchemerera kuno mbendera ya timu ya Malawi ndi imeneyo abwere tsopano Nyamata Burundi menya koma mpamba ndi golo boy kusempana nawo chigoli cha timu ya Burundi chigoli chabwino kwambiri goalkeeper anayesetsa koma sadaupeze chigoli chimeneyo ndithu kuchokera kwa Mosa Shimiramana Nyamata kuchokera mdziko la Burundi manya ndithu mpira wabwino kwambiri abwere tsopano timu ya Malawi free kick ya timu ya Malawi zikuonetsa kuti sadamfikire bwino penepo ndi ali pansi Nyamata ameneyo wa timu ya Malawi Sandram Usi ndepali free kick ya timu ya Malawi tsopano amenye motani Nyamata wa timu ya Malawi gemweyo Nyamata Sandram Sadi Usi tsopano kubwera ndi bullet koma goalkeeper ngomata pabwino bwino usafika nawo mpira umenewo namenya mpira mphamvu koma goalkeeper anali chero kubwera tsopano timu ya Burundi kuyesera umundumu komabe timu ya Malawi ndimene yayaka moto tsopano ngotulutsa kuti khala kunya ni manja kumbali imene ya timu ya Malawi ponya ni manja Nyamata timu ya Malawi
ndi nyamata Isaac Kajam captain, ndi nyamata odziwa, ndi nyamata ndithu Waluso. Free kick ya nyamata Burundi. Kubwera tsopano kumbali imeneyi pomwe tikamba zoti padakali pano timu ya Burundi limene funa imenye free kick. Nyamata Nicolas Irozonke menya koma sempana nalo golo mwepo linda nyamata Burundi mansanga kuyambapo kudoda nditu nichamati dada uko mbali asu amuchingira konse unaona asu kama kudi kuwa mbali tangu fika natsopano kwa nyamata timu ya Malawi pomwe tikamba zoti kutsogola 7-4 pano nditu pali Livingstone Beach kuno kusalima mpepete mwenimweni mwa nyanja ya Malawi. Nyamata Burundi kusadabuza koma goalkeeper naye sadali chele pa golo nyamata Justin Bonongo ndi kona ya timu imene ya Burundi kuchita mangu chigoli cha bwino soka mbili kunepo ndi 7-5 chigoli chimene soka mwetsa ndi nyamata jezi number 5 kumbali imene ya timu ya Burundi amene ndi Juma Ide 7-5 masewero amene ndi tu akonetsa kuti akhala zigoli zochuluka kutengera kuti masewero oyamba timu ya Malawi idapambana ndi zigoli zokwana 7-6 kwa padakali pano timu ya Malawi ndi 7 pomwe timu imene ya Burundi kupeza game 5 bwera tsopano nyamata amene wa asicheze tulia mbali atimu ya Burundi kuyamba pang'ono bwere tsopano ndi timu ya Malawi imenyera patali koma goalkeeper nyamata alicheru kwambiri ali Nzeyimana chokera kumbuyo nyamata wa timu ya Burundi kalandapo mpira umenepo nde akuti ndi free kick ya timu ya Malawi zikuonesa data sewere free kick imeneyo ndi nyamata ameneyo Sandra Musadi Usi ndi amene adasewere free kick imeneyo inaweza kuonekera Sandra Musadi jezi number 10 kumbali ya timu ya Malawi amasera timu ya Sunbird Mkopola mboma lichala Mangochi kubwera tsopano nyamata Sandra akuti wagwirapo nyamata wa timu ya Malawi akuti wagwirapo nyamata ameneyo wa timu ya Malawi ndi free kick kumbali imene ya nyamata amene wa Burundi zionetsa tata sewere ndi nyamata awo amene akumudalira kwambiri Juma Ide nyamata utsika kumbuyo kumbali imene ya Burundi mwitsapo so chigoli chake masanamu nyamata Juma Ide achite motani menya kumapa mbali penipeni mpiraso kakira kunyanja huko makamba zoti timu ya Malawi yasintapo nditu goalkeeper padakali pano palowa Eddie Master Jamu kula malo mwa nyamata Justin Bonongo mata kusintha nditu mene munga sintire osewera pa masewera amene a beach soccer bwere tsopano nyamata a timu imene ya Malawi nyamata Obrin koma ndi timu ya Burundi kumenya Malawi kuna uchangamuka tsopano goalkeeper kuipulumutsa timu ya Malawi pamenepo nyamata Eddie Master Jam dali mpira umene malunjika ndi tumu ukonde koma nyamata ameneyo Eddie nayenso kuonetsa kuti magloves ake muno magineti nditu koma tukamba zoti nyamata amene jezi number 7 wa timu ya Malawi
Obreen Kumbula ndi mmodzi mwa anyamata amene zawo zikuyenda bwino masana lero waithandiza timu ya Malawi kuti ipeze ndithu zigoli zokwana 7 amatsapo zigoli zake ziwiri kuyamba timu ya Malawi chigoli chabwino kwambiri kuchokera kwa nyamata wa Burundi amene nakamba zoti nyamata Juma Ide ndi mmodzi mwa nyamata amene ali ofunikira kwambiri kumbali imeneyi ya nyamata Burundi. Chigoli chabwino kwambiri, goalkeeper kungoyang'ana nyamata ameneyi Eddie Master Jam kungoyang'ana kuti zikhala motani pamene pangozindikira mpira uli mukono moti kamba zoti padakali pano sera amenewa adatira mundime yoyamba ku Bujumbura dziko la Burundi 7-6 komwe timu ya Malawi idapambana komanso timu ya Malawi kutsogola koma nthawi idakalipo, nthawi ndiyochuluka kwambiri kamboli kwatanso mphindi zina zokwana 12 zimene zikhala zikuseweredwa apa ndi chigawo chachiwiri ndikotsalanso mphindi zina zokwana 12 zaka muthemuthe tsopano timu ya Malawi kumenya kumabe anyamata Burundi tsopano akudziwa kuchingiriza kufunikira kwambiri abwere nyamata Kumbula Obreen kumbuyo kwa nyamata Martin Billiard kumabe Burundi kuchingiriza bwino lomwe Obreen Kumbula akaponya kumene kwa nyamata wa timu ya Malawi Martin Billiard amasira timu ya Nyasa kumene kundi kumangochi Kajam kulimbana ndi katswiri wa timu ya Burundi kumenyera kumbali kwenikweni ndali nyamata ameneyi nyamata Juma Ide mwene ndi nyamata amene alichitsa chotsala mulupya kumbali imene ya nyamata a Burundi komanso ndi nyamata amene akuyithandiza kwambiri timu imene ya Burundi akutha kuchinjiriza komanso akutha kumwetsa zigoli nyamata kutsika kumbuyo kumbali imene ya Burundi pomwe timu ya Malawi tsopano ikudzatetsa kuti chigawo chimene chatsala pamenepa zomwe zotanthauza kuti kwatsalanso mphindi zina 12 zimene zikhali ndithu zotsiriza seniseni padakali pano timu ya Malawi imene kutsogola zigoli zokwana 7-6 kuti nkutheka matipesa kumene masewera Big Soccer amaseredwa ndithu mphindi zokwana 36 ndipo mphindi zimene amazigawa ndithu magawo okwana 12 komanso gawo lina 12 komanso gawo lotsiriza zimazakhalanso mphindi zina 12 ndi padakali pano matimu amenewa kupita ndithu kapumulira mphindi zokwana zinayi ndimene apumulire ndithu konka kukhosi komanso kumpopa ngiri kuchokera kwa aphunzitsi awo ngati mangotipesa kumene masana lero kuchokera kuno kumkopola
mphamvu chigawo chimene chili chotsiriza chenicheni amene angapambane apa ndiye kuti basi zake zatsimikizika ulendo wa mdziko lija la Egypt. Malawi tsopano ndimene ikubwera tione kuti achite motani pamene akutsogola zigoli zokwanira 7-6. Abwere tsopano anyamata timu ya Malawi kumabe ndi Blunt nyamata Ide koma pali free kick kudandaula nyamata wa timu ya Malawi nyamata Sandra Musadi Usi sadamfikire bwino kumenepo sadamfikire bwino ndi ali pansi kudandaula ndithu free kick ya timu ya Malawi chida kumangira mabandeji mwendo wonse abwere ndi free kick imeneyi ndi nyamata ameneyo Sandra Musadi Usi Sandra chokera patali koma pamwamba penepene ndoyamba kwa nyamata Burundi akudziwa kuti akutsalira ndi chigoli chimodzi akwena ndithu kuchilimika mayi wa timu ya Malawi koma atulukapo mpira. Abwere tsopano nyamata ya Malawi nyamata a timu ya Malawi pomwe akubwera tsopano ndi kona imene ya Malawi kodi ibale zotani kona imene sene nyamata imene Obrin koma kangofika ndithu kwa nyamata a Burundi kumabe kutengetsana pamenepo kangofika mmanja mwa goalkeeper nyamata Justin Bonongwe amene obwera msoka goal Isaac Jam menya koma menya ndithu mosepala ndi golo ndiwo Malawi kuyamba ku Justin Bonongwe Obrin Kumbula mungodzipirapo ndizikuoneka kuti osera wa timu ya Burundi ali mululu kuona kuti ali mululu nyamata amene wa timu ya Burundi nyamata ameneyo zikuonetsa kuti sali pabwino Musa Masudi kumutira ku madzi mutu pang'ono kuno makamba kuti nyengo yake ndiyo tentha amene mdafika kusalima mukhoza kutsimikiza ndithu kuti pepera mwa nyanja makhala motentha kwambiri leni masera amene amafunika sokhala munthu wamphamvu komanso munthu wochilimika muti kuyamba zoti chigoli mpampante kuchokera kwa nyamata Juma Ide chigoli chabwino chigoli chofanana na mphamvu amene patali goalkeeper Bonongwe osauona kungozindikira mpira uli mukonde mmene zateremu ndiye kuti atambala awiri apindirana ndefu mkamwa apa ndiwachiona ndani aliyense akwenda ndithu kuchilimika ndi timu ya Malawi tsopano komabe ndi nyamata Burundi kwenye manja kuthamangira komweko nyamata wa timu ya Malawi ponye ni manja nyamata wa timu ya Malawi Obrin Kumbula kwa kapteni wake nyamata Isaac Jam kwa Kumbula bwera ndithu nyamata timu ya Malawi koma kufika manja mwa goalkeeper nyamata amene kenchito tamandika kwambiri ku timu imene ya Burundi. Chigoli number 8 cha timu ya Malawi. Chigoli chabwino kwambiri, chigoli chapamwamba, chigoli chimene goalkeeper ndotseka kumbuyo yake sadalumikizane bwino. Udali mpira umene udakamenya kai chitsulo usadalowe udamenya mchenga kapena chigoli chimene chigoli chabwino kwambiri, chigoli chimene chachokera kwa nyamata ameneyi nyamata Sandra Musadi. Timu ya Malawi 8 ndipo timu ya Burundi 7. Kodi sichitika motani ikamata nditu 12 minutes yomalizira imeneyi pomwe anyamata a timu ya Burundi naonso akubwera nditu wave after wave bwera funa nditu kupeza so chigoli china chofanana na mphamvu. Deni nyamata Bonongwe amene akauza nyamata ke zochita ndi mwayi tsopano wa timu ya Burundi kuti ibwera dali kumenya kumene nyamata Bonongwe
anathandiza bwino tsopano kuyambapo nyamata timu ya Malawi kuti abwere kutulutsa mpira kuti ukhale ponya ndi manja tsopano mayi tsopano timu ya Burundi kumabe nyamata timu ya Malawi kuchinjiriza bwino lomwe menya koma ndi kona ya timu ya Malawi ni timu ili mwamba anthu amene akuchemera timu ya Malawi komanso amene ya timu ya Burundi aliyense padakali pano akufuna kuona kuti kodi mphindi zimene zatsalazi zibale zotani pomwe timu ya Malawi ikutsogola ndi zigoli zokwana 8 pomwe timu ya Burundi ikutsalira ndi zigoli zokwanira ndi 7-8 ndi zigoli zimene zikuyendera padakali pano timasero kuti amene angapambane mkamba kuti adzigulire malo ndithu kutimetsilitsa kumene kuti Egypt mwayi tsopano timu ya Malawi koma menya ndithu musemphana nawo golo abwere tsopano Obrin Kumbula Kantosi koma alibe aliyense wa timu ya Malawi tsopano ndimene ili nawo mpira kuchuluka kwambiri alimpani tsopano nyamata Burundi komanso Malawi vengetana ndithu kumeneko ndi free kick ya timu ya Malawi pamene osola timu ya Malawi ali pansi pamene Rustin Arnold achite motani nyamata amene Rustin Arnold ndi mwayi wa timu ya Malawi tsopano free kick ya masala amene wa beach soccer suma makhala ndithu kubaga kapena kupanga ijamatiwo makhala ndithu omenyayo maso ndi goal boy ndiye tione kuti kodi free kick imene ibale zotani masana lero pomwe timu ya Malawi kodi ifuna kusintha ndithu pomwe tukamba zokonena kuti mnyamata wa timu ya Malawi amene asewere free kick imeneyi ndi ameneyo nyamata Rustin Arnold yewa masera timu ya Munali komwe kusalima achite mutani nyamata ameneyi Arnold menya koma kusempana nawo golo nde ayambe mmangu wa nyamata amenewa timu ya Burundi komwe kutsalira ndipo tukamba zoti amene angapambane apa ngati timu ya Malawi ingakwanise kuchinjiriza ndithu zigoli zimene yapeza padakali pano ndiye kuti ndi waku Egypt ulendo wakwanira koma mmene zilili padakali pano chilichonse chikhoza kuchitika masewero a beach soccer chigoli chimatha kubwera nthawi ina iliyonse koloboyi ungomathapo mpira amenepo kuyamba mwansangasanga mayi wa timu ya Burundi ungochosa po bwino lomwe kuchita mofulumira ndithu anyamata amene wa Burundi sakudziwa zochedwetsa nthawi iwo akuchita mofulumira kwambiri pane kukamba zomtoponya ndi manja tsopano wa timu ya Burundi Koloboyi mwansangasanga amene wathandizanso kwambiri masanano kumbali imene ya timu ya Burundi angofika m'manja mwa Koloboyi ayambepo Koloboyi wa timu imeneyi ali Nzeyimana Obrin Kumbula kufika ndi mtima wonse goalkeeper amene ayambe tsopano anyamata timu ya Malawi goalkeeper Bonongo akuchita mofulumira kwambiri abwere anyamata amenewa a timu ya Burundi pang'ono timu ya Malawi kuzokamba kuti yatsala ndi mphindi mwina zokwanira zinayi kuti itsimikizike kuti ndimene ikhale kulowera ku Egypt koma chilichonse chikhoza kuchitika pomwe timu ya Burundi nayonso ikuchilimika abwere tsopano anyamata a Malawi amene akuyesetsa kuchinjiriza komanso panga ataki chotsapo zafika pa mpanja mangoti kwaloza phazi komweko
akufuna kusintha anyamata timu ya Burundi komanso timu ya Malawi tikuonetsa kuti asinthapo pamenepo nyamata just number 8 ndamene watuluka nyamata Lastel Arnold umamba penipeni kamba zoti anthu nde abwera ochuluka kuno abwera anthu ochuluka amene ndithu akonena nawo masera amenewa ena mwa anthu amene afika kuno ndi monga mtsogoleri bungwe la FAM amene wanti bambo Freetwood Haiya ali komwe kuno maso taonapo ndithu mpira uwu ndi chazoti simafunika kupetira kungopetira pang'onong'ono kuti ungozindikira mpira uli muukonde zimafunika ndithu mphindi ina iliyonse kukhala ndithu munthu wacheru ngamene ndithu ikuchitira timu ya Malawi padakali pano kubwera timu ya Malawi kuchita chilichonse chothekera anyamata kutengetsana ndithu kuti kambo zoti nthawi letatsana ndi pafupifupi 2 minutes kuti tipyede zonse kuti ziyende motani pamene goalkeeper kukupa mpira chenjeriza timu ya Malawi tsopano Open Kumbula menya koma goalkeeper zili pano pasalima pamene pakuchitika zonse zomwe tikonena kuno zapamwamba kwambiri zinthu zokongola kwambiri pomwe wochemera timu ya Malawi akuyimba nyimbo ndithu zopereka chiyembekezo kwa timu yawo pomwe tikamba zoti mata timu ya Malawi akuyenera ndithu kuchilimika nthawi imene zatsalayi kuti azigulire malo ku Egypt. Open Kumbula achite motani ndira modzi sadabusa komabe anyamata akuyenera kuyika mtima pansi pomwe timu ya Burundi ifunitsitsa kupeza chigoli chofanana na mphamvu komabe ndimo mujabe timu ya Malawi ndimene kutsogola timu ya Malawi ndimene ikutsogola pomwe tukamba zoti anyamata onse achilimika pomwe tukamba zoti aphunzitsi ya timu ya Malawi alichimire aphunzitsi atimu ya Malawi Wile Kuminombe alichimire funitsitsa ndithu kuti mwina nthawi ingokwana kuti masewero amene atsetsedwe pomwe akubwera tsopano anyamata a Burundi
Monga mudziwa kuti TNM yakhala mu sponsorship imeneyi ya TNM Super League kwa monga mudziwa kuti zaka monga mudziwa kuti padakali pano tili mu mphindi zenizeni zomaliza pomwe tukamba zoti padakali pano matimu ndi atengetsana pomwe timu ya Malawi imene ikuchilimika ndithu kuti chilichonse chikhale mbali yawo pomwe padakali pano ndi timu ya Burundi mwina nkukhala mwayi wotsiriza wa timu ya Burundi kumenya koma kusemphala nalo golo pomwe ndi goalkeeper wa timu ya Malawi kuchita mwansangasanga abwere tsopano nyamata a timu ya Malawi Justin Bonongwe ngotuluka kompira kuti akhale tsopano goal kick pomwe tukamba zoti padakali pano anyamata a timu imeneyi ya Burundi ndi amene ndithu akuyesesa kuchita chilichonse chothekera. Justin Bonongwe kugwirapo abwere anyamata Malawi Bonongwe pomwe tukamba zoti goalkeeper wa timu imene ya Burundi wesetsa ndithu kuti achinjirize masera amenewa akubwera nyamata Malawi kusinthanapo kulowa tsopano ni nyamata Obreen Kumbula ndi kona ya timu ya Burundi pamene akuthamangira kumene kwa nyamata Burundi kona koma ngofika manja mwa nyamata amene Bonongwe kubwera ndi timu ya Burundi pakati penipeni mwayi wa timu ya Burundi koma goalkeeper anayesesa kuti auchinjirize bwinobwino Malawi tsopano achite motani Kumbula nyamata Kumbula wesera usadabuza kuti mwina kapena komabe ni timu ya Burundi ayambe goalkeeper wa utali Burundi 8 kwa 8 masera nditu afika potenta kwa mbili pomwe tukamba zoti timu ya Burundi ndimene kupatsirana koma chinjiriza bwino lomwe mapo mwamba nyamata Obreen Kumbula kuti ukhaloponya ne manja wa nyamata amene a Burundi aponya ne manja anyamata a Burundi nyamata Ibrahima kubwera tsopano timu ya Malawi Obreen Kumbula
Open koma goalkeeper alichero kwambiri pa golo nyamata ameneyi ali Nzenyimana. Ikuchita mammango timu ya Malawi ikudziwa kuti padakali pano ndineza fika hapa ndio kuti ndinkoke timu ya Malawi kweserapo anali nyamata captain komwe akubwera kamba zoti tsopano ndi timu ya Malawi imene ikhale ikubwera kuti itsirize zonse dakali pano timu ya Malawi tawi ndeni mmene zatheremu timu ya Malawi ndimene ndithu ikhale ikupita chitsogolo kamba kuti ilapambana masewero oyamba mmene zatheremu Malawi ndiye kuti yazigulira malo ku timu yotsiriza asilisivana baba opo tikamba zoti kuno kuli dansi ya fumbi kobo pamene ndithu ochemerera timu ya Malawi akumva kusangalala kwambiri akumva kukoma komwe tikamba zoti anthu ochuluka amene asonkhana kuno ngakhale timu ya Malawi yafanana mphamvu ndi timu imene ya Burundi koma timu imeneyi ya Malawi ndi imene yapita chitsogolo kamba kuti idapambana masewero oyambirira komwe kujumbula dziko lija la Burundi komwe lero kuno kumudzi Malawi ndithu ndimene yalephera timu imene ya Burundi koma zapereka chimwemwe komanso chisangalalo ndithu kwa anthu osiyanasiyana amene asonkhana kuno amene ndithu akusangalala kuti timu ya Malawi imene ndithu zikuyendera padakali pano chimwemwe chokha chimwemwe Amalawi sangalala komwe tikamba zoti Malawi ndimene yapita chitsogolo pamene tatemo ndikuti Amalawi ndamene apita chitsogolo ndithu mumpikisano umenewu kutheka ndithu mukudabwa kuti chichitika nchiyani mmene yatere Malawi yazigulira ndithu malo ku AFCON masewero amene akachitika ndithu ku Egypt mwezi wa December masewero amene ndithu amene atira draw kuno kusalima koma Malawi potengera kuti idapambana Chega para Facebook do governador. Ngani fast guys, mimi leo sana nakuja kwa Alfa. Ndio mwa kuseka ninabona.
Abanga makosa. Achoka napigia na kusefa, yeye matumizi na kusefa. Asagala mujoro wakati kufunga. Au